guys, lihat tadi lagi make up. Tuh lagi make up. Dan aku udah selesai make up. Karena pengen syuting, jadi udah selesai make up. Jadi udah selesai make up guys. Kita lihat adik. Tuh adik lagi make up. Gimana gitu. Make up lama bener ya. Ini cukup pengen ini bosen gitu. Make up emang bosen gitu ya guys. Udahlah. Mungkin bagus. Belum. Lihat nyampe berantakan. Oh my god. Gara-gara tadi kita itu mainan. Kalian belum lihat mainan apa? Aku udah selesai shoot. Udah selesai cuti. Udah selesai make up dan aku pengen ini ada buru-buru make up karena pengen syuting. Aku lagi buru-buru. Kamu kok lama banget sih, Dik? Kita stopin aja dulu nyampe dia selesai. Oke, Ade mau pakai buat ininya nah. Lagian Dede banyak sih. Terus kameranya buram. Malu sama teman ditanya-tanya kapan kawin. Udah Dede, udah. Allah Akbar, udah. Sabar. Yari itu bener banget pakai ini apa namanya, pakai bedak kayak gini nih. Lihatin aku ada dua. Pakai kuas, Allah Akbar. Tinggal diginiin deh. Malah kotor tangannya. Anjir. Cepetan deh, kita buru-buru syuting nih. Kalau aku udah selesai. Aku tutorial makeup emang cantik sih. Dari dulu cantik. Dek, kamu kok lama banget, Dek? Jadi alis itu harus warna pink ya. Coba sini, Dek, anjing kecolok. Wah! Ayo. Udahlah. Dek, cepetan deh. Sabar sih ngapa? Sabar. Mineral. Udahlah. Kita stopin aja lama dia. Kak aku. Tuh kakakku guys. Maaf. Tuh lihat kakakku lagi dandan. Kakakku dandan terus kayak aku. Iya, ini kayak aku. Oh. Nah, seru ya. Nanti kita dandan, kita berdua itu kayak berantem. Nanti aku ke sana, kakak itu juga ke sana. Kakak itu kayak 1, 2, 3 gitu. Nanti kakak itu gendong ke pundak aku gitu ya. Minyak wangi. Nggak usah sih. Aku kan pengen biar wangi tahu. Nih, jadi kita harus pakai minyak wangi. Dek, sumpah kamu, kakak aja udah pakai minyak wangi baru. Namanya juga lagi dandan. Udah deh. Oke.
Oke, lihat tadi. Oke, ini kan jelek, maka aku jadi cantik. Sekarang kakak lihat kakak. Oke, aku udah selesai. Jadi kita lanjut ke lokasi syuting. Yuk kita ke mobil. Oke, ini udah ada di mobil. Aduh, capek juga ya. Karena aku udah gimana gitu ya. Oke guys, kita udah nyampe ke lokasi syuting. Jadi kita udah nyampe ke lokasi syuting karena kita mau syuting dulu. Aku stopin dulu ya guys. Guys, belum tahu mobil kita emang kayak gini. Mobil kita lega, ada kasur. Enggak, ini kan di lokasi syuting. Iya, tadi mobil. Kita syuting dulu ya guys. Bye. Kita stopin. Oke guys, kita udah selesai syuting. Kita langsung aja pulang karena kita udah. Kita ke mobil. Karena kita udah selesai syuting karena kita ngantuk banget. Kita pulang aja, lalu kita stopin. Tapi aku lapar. Kita makan yuk. Kita kemana guys? Kamu kentut ya? Iya. Corok lu. Oke guys, ini udah di kamar mamaku. Aduh. Nah, udah minor banget sini ya. Ya. Karena kita udah minor banget dan kita terima kasih sudah nonton video ini. Nonton sampai habis ya. Like, share, subscribe dan bagikan tombol loncengnya di bawah ini. Sama loncengnya juga dipencet. Terus itu ada warna merah, kalian pencet sampai warna abu-abu ya guys. Ya, bye. Pencet.